ויהיו נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. א גוטן ערב שבועות, ס'האלט ביי צוויי וואכן פאר שבועות, און מ'וועט אנפאנגען טראכטן און לערנען אביסל וועגן הכנה פאר שבועות. סאו יעדער איינער ווייסט אז שבועות איז די יום טוב פון קבלת התורה, אונז האבן זיך געגרייט, פסח ביינאכט האבן אונז געהאט גרויסע אורות, מען גרייט זיך, מען ציילט יעדן טאג ספירה, דורכגעגאנגען אלע מידות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, מען האלט שוין אינמיטן יסוד, און מיר גייען האבן מלכות, און נאכדעם גייט מען מקבל זיין די תורה. די אידן גייען מקבל זיין די תורה, וואס מיינט אז די יום טוב שבועות איז נישט סתם א טאג צו סעלעברעיטן אז מען האט מקבל געווען די תורה, יעדע יום טוב שבועות שטייט פון חסידישע ספרים איז מען פריש מקבל די תורה. נישט נאר דאס, שטייט פון חסידישע ספרים אז שבועות איז אזוי ווי ראש השנה פאר א מענטש'ס רוחניות, אז ראש השנה איז מען דן א מענטש'ס גשמיות, און שבועות איז מען דן א מענטש'ס רוחניות, וויפיל לערנען ער זאל פארשטיין, וויפיל טעם אין לערנען ער זאל האבן, ווי טיף ער זאל זען אין זיין לערנען. מ'איז דן א מענטש בנוגע זיין רוחניות. סאו פאנגט זיך יעצט אן וויאזוי מאכט מען א הכנה פאר שבועות. סאו די ערשטע זאך איז א נקודה וואס אונז האבן שוין גערעדט אביסל, מען האט עס שוין אויסגעשמועסט באט יעצט לאמיר עס עפלייען אין טערמס פון שבועות און אין טערמס פון לערנען. סאו ווען א מענטש הערט די ווארט תורה איז יעדע מענטש האט א אנדערע רילעישאנשיפ מיט תורה. יעדע יעדע איד יעדע נשמה האט זיין רילעישאנשיפ מיט תורה. באט זייער אסאך מאל וואס געשעט איז, וויבאלד אונז זעמיר צוגעוואוינט, נאך דערצו ווען מען וואקסט אויס פון ישיבה, פון חדר, מען איז צוגעוואוינט אז תורה מיינט גמרא, תלמוד בבלי, אויף די וועג וויאזוי מען האט עס געלערנט אין חדר און ישיבה. און אויב האב איך נישט מצליח געווען מיט דעם, אדער אויב בין איך נישט מצליח מיט דעם, דעמאלטס וואסערע מחותן בין איך צו תורה? אויב האב איך נישט קיין, אויב קען איך נישט מסכתות מיט דפים, עס איז דא אין דעם א נקודה. באט וואס געשעט איז אז אסאך מאל א מענטש וויבאלד ער פילט אז ער איז א תלמיד חכם, א איד וואס זיצט און לערנט, א איד וואס קען תנך מיט משניות, גמרא, הלכה, ווייסט וואס צו טון, אזא מענטש האט א שייכות מיט תורה, ער זיצט און לערנט יעדן טאג, צו ער זיצט און לערנט א גאנצן טאג אדער אפילו א בעל הבית, מען האט א שיעור יעדן טאג, ער זיצט און לערנט תורה. אבער איך, וואסערע שייכות האב איך צו תורה? ווי קום איך אן? בין איך נישט קיין תלמיד חכם, איך פארשטיי נישט אלעס וואס איך לערן, איך קען נישט פארשטיין רוב זאכן וואס איך לערן קען איך אפילו נישט פארשטיין נאך. סאו וואסערע שייכות האב איך צו תורה? איז ווען א מענטש פילט דיסטענס פון דעם, איז אזוי ווי מען זאגט, ווען א מענטש קומט אריין שבועות אין בית מדרש און מען גייט ס'איז דא קבלת התורה און ער פילט וואסערע מחותן בין איך צו תורה, וואס האב איך א שייכות האב איך מיט תורה, דעמאלטס איז מען אימידיעטלי אינדרויסן פון די פיקטשער. נאך פאר די מעשה האט זיך אנגעפאנגען האט מען זיך שוין דיסקאונטעד, איז מען שוין אינדרויסן, לייק, אה תורה? איך בין נישט איך בין נישט דא צו תורה. באט ווען א מענטש פארשטייט אז די תורה איז, לאמיר אנפאנגען אזוי, שטייט אין זוהר הקדוש אורייתא קודשא בריך הוא וישראל חד, די תורה, קודשא בריך הוא די הייליגע באשעפער, וישראל און די אידן, חד זענען איינס. פשט איז, אז א מענטש זאל פארשטיין אז נישט סתם ס'איז דא א זאך וואס הייסט תורה, דער באשעפער האט א זאך וואס הייסט תורה, און דער איד איז מחיוב דאס צו לערנען, א איד איז מחיוב זיך צו קאנעקטן מיט די תורה, צו פארשטיין אז די אידן מיט די תורה זענען איינס, דאס הייסט אז יעדע איד איז זיין שורש נשמה איז פון די תורה, און יעדע איד איז קאנעקטעד כשר און מדובק, קאנעקטעד עט איטס קאור, ביי זיין סאורס מיט די תורה. נישט נאר ער איז קאנעקטעד מיט די תורה, ער איז איינס מיט די תורה. דאס הייסט, יעדער מענטש האט 613 אברים. צווישן זיינע אברים און זיינע אדערן איז דא 613 באדי פארטס, סיי גשמיות'דיגע און סיי רוחניות'דיגע. דאס הייסט אז סיי א מענטש'ס פיזיקל באדי האט 613 פארטס, רמ"ח אברים ושס"ה גידים, און סיי א מענטש'ס רוחניות'דיגע באדי כאילו, א מענטש'ס כ'האב נישט ליב אנצורופן ענערדזשי באדי באט לאמיר עס לאמיר עס פאר פאר די משל שבו, א מענטש'ס רוחניות'דיגע באדי, וואס א מענטש האט א רוחניות'דיגע קומה, א רוחניות'דיגע באדי, איז אויך צוזאמגעשטעלט פון 613 באדי פארטס, יעדע פארט מכוון קאנעקטעד צו די גשמיות'דיגע פארט. און די תורה האט 613 מצוות, 248 מצוות עשה'ס און 365 מצוות לא תעשה'ס. עס קומט אויס 613 מצוות. יעדע מצוה איז קאנעקטעד דירעקטלי צו א באדי פארט סיי פון מיין פיזיקל באדי און סיי פון מיין רוחניות'דיגע באדי. און ווען איך טו א מצוה ברענג איך חיות, אדער ווען איך לערן א מצוה אין די תורה. ברענג איך חיות צו יענע באדי פארט. דאס הייסט אז אין די וועג וויאזוי איך בין אויסגעשטעלט, איך בין מעפד ביי די תורה. די הייליגע זוהר הקדוש זאגט א מורא'דיגע זאך, די תורה איז באשאפן געווארן פאר די וועלט. און די זוהר הקדוש זאגט, אסתכל באורייתא וברא עלמא. די אייבערשטער האט אריינגעקוקט אין די תורה און האט באשאפן א וועלט. ער האט באשאפן א וועלט וואס איז קאמפעטיבל מיט די תורה וואס האט שוין עקזיסטעט פארדעם. סאו ווען די זעלבע זאך ווען ער האט באשאפן די מענטש, די באדי פארט, און די מענטש, די אויסשטעל פון די מענטש, די גשמיות'דיגע און רוחניות'דיגע אויסשטעל פון וואס מיינט א מענטש, האט ער אריינגעקוקט אין די תורה און באשאפן א מענטש. אסתכל באורייתא וברא עלמא. און די מענטש איז באשאפן געווארן מעפד אוט זיין DNA לויט די תורה. און יעדע מענטש זיין ספעסיפיק DNA, ווייל די מענטש וואס איך בין האט דאך קיינמאל נישט עקזיסטעד און עס גייט נישט עקזיסטן נאך מיר, דאס איז נאר מיך האט מען געגעבן די אפערטוניטי. איך בין די מענטש. די מענטש, די גשמיות'דיגע און רוחניות'דיגע מענטש האט א שורש פון א דירעקט פארט פון די תורה פון ווי מען האט אים אויסגעמעפט. סאו ווען א מענטש פארשטייט אז אז ס'איז נישט סתם אז די תורה איז עפעס א פרעמדע זאך וואס מ'האט מיך געגעבן א ציווי זיך צו קאנעקטן צו, אזוי ווי מ'שיקט מיך איינשטיין ביי איינעם אינדערהיים וואס איך קען נישט און מ'זאגט ווער פרענדס מיט יענעמ'ס זון. און איך ווייס נישט ווער, איך ווייס נישט ווער יענעמ'ס זון, ווי ווייס איך צו כ'וועל וועלן זיין זיין פרענדס, ווי ווייס איך וואס אונז האבן בכלל עפעס אין קאמאן, פון ווי ווייס איך? אבער א ברודער דארף מען נישט זאגן ווער פרענדס, אדער צו פארברענגען מיט א מיט איינעם איינער וואס איז אח עצמי ובשרי, און נאך דערצו איינער וואס איז די תורה איז נישט עפעס א פרעמדע זאך וואס מען זאגט באקען דיך מיט דעם, די תורה איז אונז, די תורה איז די ווערטער וואס דער באשעפער האט געגעבן, דער באשעפער האט אונז געגעבן די מעפ פון די וועלט, די מעפ פון וויאזוי די וועלט איז באשאפן געווארן, די DNA פון די וועלט, די DNA פון מיך, אויב איך וויל מיך פארשטיין, אויב איך וויל מיך ארויסהאבן דארף איך קאנעקטן מיט די תורה, און אין תורה איז דא אסאך חלקים, ס'איז דא חלק פון קענען לערנען, פון פארשטיין לערנען, ס'איז דא חלק פון לערנען פלעין, לימוד התורה פלעין לערנען, און נאכדעם איז דא די חלק וואס די וואס מיט דעם פאנגט זיך אן די מעשה אז ווען א איד לערנט תורה קאנעקט ער זיך צו די עצם אלוקות, צו די באשעפער וואס ליגט אין די תורה, צו די נשמה פון די תורה, און די מען קען פארשטיין דורכן פארשטיין די גוף פון די תורה וואס עקטשועל וואס די פסוק זאגט צו וואס די ספר זאגט, וואנס כ'האב ארויס די גוף באקומט מען די נשמה פון די תורה, קאנעקט מען זיך צו די אינסייד און די פנימיות פון די תורה, וויטש איז וויטש איז די די בלופרינט פון ווי איך בין באשאפן געווארן. ווייל א מענטש דרייט זיך ארום אויף די וועלט און זאגט למעשה וואס ארבעט? וואס זאל איך טון? וואס זאל איך יא טון? וואס זאל איך נישט טון? וואס גייט מיך מאכן העפי? וואס גייט מיך מאכן אומצופרידן? איך וועל הערן דאס, איך וועל טון יענץ, און אלעס איז זייער וויכטיג און אלעס איז זייער גוט, און א מענטש דארף טרעפן זיין וועג. אבער ביי די ענד אוו די געים, א איד וואס איז געבוירן געווארן מיט א אידישע נשמה, וואס איז געמעפט געווארן פון די תורה, טרעפט זיין פלאץ די מערסטע אין די תורה. די תורה איז א לשון פון הוראה, א לשון פון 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 די תורה לערנט מיך אויס וויאזוי צו לעבן. סאו די תורה איז נישט סתם עפעס וואס נאר איך לערן און איך קאנעקט דורך דעם, איט טיטשעס מי, ס'לערנט מיך אויס, ס'איז תורה, ס'לערנט מיך אויס וויאזוי צו לעבן. איז ווען ס'קומט צו לערנען, און צו לערנען תורה, צו קאנעקטן צו תורה, איז קודם אז די ערשטע זאך איז די מענטש זאל פארשטיין אז איך בין א מחותן צו תורה. איך בין א, איך האב א דירעקטע שייכות מיט דעם, נישט פילן פאר קיין איין מינוט א נעגעטיוו רעספאנס ווען מ'זאגט תורה, אה, זיך דערמאנען פון וויפיל איך לערן נישט, וויפיל איך פארשטיי נישט, וויפיל שעות רציפות איך האב נישט געמאכט אלס בחור, און וויפיל בחינות איך האב געפעלט אין ישיבה און אין חדר, ממילא האב איך נישט קיין שייכות מיט לערנען. אויב די נעגעטיוו עמאושען קומט ארויף ווען מ'רעדט פון לערנען האט א מענטש א בלאקעדזש ווען ס'קומט צו תורה קען ער זיך נישט נאכדעם קאנעקטן ווייל ער איז ביזי פאוקעסן אויף די נעגעטיוו. ווען א מענטש זאל ביזי אנפאנגען זיין ביזי אנפאנגען פאוקעסן אויף די פאזיטיוו פון תורה. וועלכע פארט פון תורה האב איך ליב? איך האב ליב נ"ך, איך האב ליב די היסטערי פון די מלכים פון כלל ישראל, איך האב ליב הלכה, איך האב ליב פראקטישע הלכה צו וויסן וואס צו טון, און צו זען וויאזוי די הלכה פיט אריין אין די היינטיגע מציאות. אנדערע מענטש האט ליב חסידות, אנדערע מענטש האט ליב צו לערנען גמרא, אנדערע מענטש האט ליב צו לערנען משניות, איינער האט ליב חומש רשי, גוט דורכטון חומש רשי מיט מפרשים איז א איז א ביוטיפול זאך, איינער האט ליב פלעין חומש מיט רשי. א צווייטע מענטש וויל וויל זאגן אנדערע זאכן, דער מענטש האט ליב צו לערנען אנדערע זאכן, יעדער איינער וואס ער האט ליב צו לערנען, ווען א מענטש טרעפט קודם במקום שלבו חפץ, בדבר שלבו חפץ, וואס וויל איך לערנען, און צווייטנס דארף א מענטש דעוועלאפן זיין וועג פון וויאזוי וויל איך לערנען, וויאזוי האב איך ליב צו לערנען. איינער האט ליב צו לערנען דורכן הערן א שיעור, איינער האט ליב צו לערנען דורכן לערנען מיט א חברותא, איינער האט ליב צו לערנען דורך מיט א חברותא וואס ער קען אויסלערנען, איינער האט ליב צו לערנען מיט א חברותא וואס לערנט מיט אים. באט צו פארשטיין אז יעדער א מענטש, און ווי ער איז, נישט נפקא מינה וועלכע מצב ער איז, און ווי גוט ער קען לשון קודש, און ווי גוט מ'קען זעצן עברי, און ווי גוט מ'קען טייטשן, און ווי גוט מ'קען פארשטיין טיפע ווערטער און חסידישע ספרים און וואטעווער ס'איז, ס'איז נישט נפקא מינה וואס, יעדער איינער מענטש האט א שייכות מיט די תורה, קען קאנעקטן צו א פארט פון די תורה וואס ער האט ליב, דארף אויפזוכן די נקודה פון די תורה וואס האב איך ליב צו לערנען, און לערנען, ווייל די די מציאות איז אז די אז לערנען גיבט פאר א מענטש עפעס וואס גארנישט אנדערש אין די וועלט קען נישט לערנען. ווען א מענטש פילט ווי ער איז א מחותן מיט די תורה, ער האט שייכות מיט די תורה, ער איז איינס מיט די תורה, די תורה איז איינס מיט אים, דעמאלטס באקומט מען אפעטיט צו לערנען און מען האט הנאה צו לערנען און מען שעפט א נחת רוח פון לערנען. סאו ווען ס'קומט יעצט שבועות, איז א הכנה לשבועות איז איז פאר יעדן איינעם צו פארשטיין קודם אז שבועות איז א מורא'דיגע טאג, א טאג וואס מען טיילט פארציעס פון וויפיל לערנען מען זאל פארשטיין, ווי שטארק מען זאל קאנעקטן צו לערנען. און אונז ווייסן מיר אלע דיעפ דיעפ דאון ווייסן מיר אונז אלע אז נאך אלע גשמיות'דיגע תאוות און נאך אלעס וואס די וועלט האט צו אפערן זוכן מיר אונז נאך אלץ, זעמיר אונז נאך אלץ הונגעריג און זעמיר אונז נאך אלץ דארשטריג, אונז וויל מיר נאך לא רעב ללחם ולא צמא למים כי אם לשמוע דבר השם, צו הערן די דבר השם, און די דבר השם איז די הייליגע תורה. מ'מוז מאכן א הכנה מיטן לערנען די תורה, מיטן לערנען עפעס פון די תורה, און זיך טרייען צו קאנעקטן מיט די פארטס פון די תורה וואס מען פארשטייט, און מוסיף זיין אין לימוד התורה, מיט די מיט די כוונה אז ווען ס'וועט קומען שבועות וועט מען באקומען א גרויסע פארציע ווען מען בעט אלעמאל ותן חלקינו בתורתך, געב מיך אונזער חלק אין מיין אין די תורה, געב מיך מיין חלק אין די תורה, וויבאלד איך פארשטיי שוין יעצט אז איך בין קום פון די תורה, מיין בלופרינט איז די תורה, דער באשעפער האט אריינגעקוקט אין די תורה און מיך באשאפן, איז הייליגער באשעפער ווייז מיך די חלק, ווייז מיר צו וועלכע פארט פון די תורה איך קען קאנעקטן, ווייז מיך וועלכע פארט פון די תורה איך גיי ענדזשויען, וועלכע פארט פון די תורה איך וועט מיך מאכן פאר א ערליכערע איד, פאר א רואיגערע מענטש, פאר א געזונטערע מענטש, וואס וועט זיין מעדעסין פאר מיין פאר מיין נפש וואס לעכצט, וואס לעכצט, וואס איז רעב, וואס איז הונגעריג. ווען א מענטש לערנט תורה, תורה איז ווערט אנגערופן מזון לנפש, מזון לנשמה, ס'איז שפייז פאר די נשמה, ווייל פונקט אזוי ווי די גוף איז הונגעריג, און די גוף דארף עסן, די גוף דארף שלאפן, די גוף דארף זיך אויסטשוכענען, די גוף דארף באדענען, די גוף דארף טון וואס די גוף דארף טון, די נשמה האט אויך נידס, די נשמה האט נידס, און אויב די נשמה'ס נידס איז נישט מעט, נאגט עס. סאו ווען ס'נאגט, האט מען צוויי אפשן, אדער קען מען טורנען נעגעטיוו אויף עס און זאגן אה, איך האב נישט קיין שייכות דערמיט און דעוועלאפן א סטאק רילעישאנשיפ מיט תורה, אדער קען מען זאגן אה ס'נאגט, לאמיך אים נאכגעבן, לאמיך לאמיך זיין א בעל תאווה, מיין נשמה נאגט, כ'גיי מיך נאכגעבן מיינע תאוות, כ'גיי מיך ארויסזעצן, איים גאנא טעיק קעיר אוו מייסעלף, כ'גיי נישט דענייען מיך אליינס וואס איך וויל, סאו כ'פיל ווי איך בין ליידיג, כ'וויל עפעס, אקעי, סאו לאמיך מיך ארויסזעצן, לאמיך טרעפן די פארט פון לערנען וואס איך ענדזשוי, אפילו עס איז וואטעווער ס'איז, צדיקים וואס מעשות פון צדיקים איז אויך לערנען, סאו יעדער מענטש פאנגט אן ביי ווי ער פאנגט אן. יעדער מענטש דארף משלים זיין וואס ער האט נישט. איז עס זיך אראפצוזעצן איך גיי לערנען עפעס. איך גיי לערנען, איך גיי זאגן, איך גיי זאגן די ווערטער, איך גיי אינזין האבן, ס'זאל אריינגיין אין מיין נשמה, איך גיי מיך קאנעקטן, איך גיי פילן ווי די איינציגקייט פון די תורה מיט מיין נשמה קאנעקטן זיך, און מיין נשמה שעפט חיות פון די תורה, און מיין נשמה ברענגט ליכטיגקייט צו די תורה וואס איך לערן איז באלייכט די תורה. זאל די אייבערשטער העלפן מיר זאלן זוכה זיין צו והאר עינינו בתורתך, דבק לבנו במצותיך. באשעפער זאל אונז לעכטיג מאכן אונזערע אויגן די תורה, ווען אונז קוקן אריין אין תורה זאל מיר אונז זיך טרעפן דארט, מען זאל זיך זען אין די תורה, מען זאל לערנען תורה וואס וואס איז נוגע, מען זאל קענען עפלייען די תורה אין אונזער לעבן, אין אונזער חיי היום יומי זאל מען קענען לעבן מיט די תורה, און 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 שעפן חיות פון די תורה, און אנזעטיגן אונזערע נשמות פון די תורה, און דורך די זכות פון די תורה קען מען צוקומען צו אלעס גוט, זוכה לדברים הרבה קען מען צוקומען צו אלע גוטע זאכן.